Good afternoon and happy and happy 2026. Yes. Happy New Year. Oh, yeah. Oh yeah, perfect. Okay. Oh. Okay. I wanna know kung audible tayo. I'm not sure. Yeah, audible taan na. Audible gani ko sa ako last time. Really? Yeah. Ask mo daw ang ano mo. Wala na ako viewer. But it's okay. Busy ang mga Filipinos ron. Yeah, for sure. So everyone in the Philippines right now is Parang ang ganda ng making handa. there, blue. Oh, I have one viewer. Hi! Happy New Year! I wonder who is that. Hello to the one who's watching. Audible lang ba? Slow connection, be. Audible lang ba? Madungong gara ba? I'm not sure. I'm not sure who's that. Who's the one? Yeah, slow connection. Pag mag-slow connection sa mga, then afterwards, ako na mag-slow connection. Hi, madungog ra? I have two na. Oh. I have two viewers. Manong dili man madungog no pag live. Hi, can you comment if we're audible? Madungog ba? If we're audible or naririnig ba ang live? Yeah, so that we can start. Yeah, let's start. Kinsa na yung mga two viewers? I don't know. Dapat mag-comment sa ani siya kung madungog ba ta before ta mag-start para Nagtag 5. para dili masayang atong effort. Special dinner with Adams. How do you know kung sinong nanonood? I don't know. one na Sometimes lang. kasi kay Hi! Madungog ko, Kimpi. Happy New Year! Can you ask kung maririnig Madungog ba? madungog. Oh, who's this? Happy New Year. I know, busy na kayo diyan sa pills. Ay, audible. Wow, thank Okay, God. audible. Thank you. Okay, let us begin this conversation. Can we pray first? Yeah, you pray. Okay. She's good in English. Yeah, okay, let us pray. Dear Heavenly Father, we thank you for the last day of 2025. We're going to prepare, Father, for 2026 with this conversation. We pray, dear Father, that your presence will be with us. And we pray, Father, that this conversation will be a blessing to those who will listen. Thank you, Father, for hearing our prayers. In the name of Jesus, amen. Thank you. Sawadee ka. Hi, G. Happy New Year, G. Okay, thank you for listening, G. Okay, please stay. We're gonna answer questions. I'd like to begin by asking you. Okay, was there a moment in your life? Yeah, of course. Yeah, of course. Was there a moment in your introduction? Introduction. By the way, I'm here with Teacher July or Sir July, and he's you introduce yourself to the viewers. Everyone, this is unfiltered. Nothing edited, nothing hidden, just real conversation. Mm-hmm. Thank you for watching with us. Thank you, G, for watching with us. So I'm with Teacher Neil. So let's begin. Okay na ba? Nag-introduction na ba ta? Yeah. Okay. The question is, was there a moment in your life this year that you considered special? Can you tell us? So by the way, you can also drop your thoughts express. To my students who are watching, G and to Shannon, the question is, was there a moment in your life this year that you considered special? Can you tell us? Okay. For me, our trip to Laos, last September, yes, was really a special trip for me. Yeah, it was a special moment for me this year, because I think isa siya sa mga ano ni Lord, kanang murag gifts ni Lord. This 2025 for me, like nice mo gud siya nga trip, like prior to the trip to Laos, kuan siya kanang kapoy siya diri sa sunshine. Kumbaga it is a much needed break. Tapos ano po siya kanang medyo like ang tatawag dili man word term nga boring, pero kana bitang mingaw. Oh, I don't know in English. So sometimes kailangan gusto po nimo kanang makagawas diri ba for another lang. Okay, another reasons why the trip to Laos was special
because first, it is a new country. Yeah. Na-stamp pa tong passport. Na-stamp sa Lao. Hapit pa mi maano. Yeah. Hapit pa mi dili ka gawas. Yeah, na-question pa mo sa immigration. And second one is, lamig kayo ang food sa Lao, guys. Yeah. So, Lao is just like Philippines, ang food nila. No, di ba? Yeah, That's lami it, ilang no? food. Hi, Ma'am Tessa! Regards sa inyo, Hatiro! So that's why for me, one moment that was special this year, and a gift I considered a gift from God, was our trip to Lao. So mo nang pinaka-special ni mo. Yeah, special this siya. year. Special siya nga moment. Okay. Hi G, thank you for watching. Shannon, thank you for watching. And to my student, Dagay Po, thank you for watching. And Happy New Year to you. Okay, can you answer? Okay. Para sa ako, this year, for me, every day is special gid sa ako. Okay, I'm living in an answered prayer. Pero para sa ako, unta, ang pinaka-special unta, para sa ako, okay, sa Kanchanaburi. Ay, oo pala, no. Sa Kanchanaburi. Ay, Ma'am Tessa. Oo. For me, unta ka na nga experience, ang pinaka-special sa ako. Okay, mo yun akong ginalook forward kay I will be with the Sulads, other Sulads teachers also. Pero for me, since wala man mi nakada yun tungod sa amo nga daghan na circumstance nga nahitabo sa mga visa extension. So for me, every day is special kay I'm living in an answered prayer. Wow. So I can say gyud sa specific nga moments sa akong life nga mas special, pero for me every day is here. special. Here in Thailand. Since January. In the Philippines. Yeah. Ay, ang galing mo. Since January kasi like tubag na gusto ginawa ako mga prayers from na hire ko sa Sunshine. So yeah. Thank you. Thank you for that because Hi. it teaches me to be grateful. Yeah. Hi Kevin. Shout out from Shout Thailand. out daw sa kanya. Happy New Year, Kevin. Hi, Ate Hana. Ano ba yan? Interrupt yan. Sobra. Ate Hana, Happy New Year. I miss you. Are you finished na? Yeah, I'm finished now. Okay. Oh, to everyone who's watching, you can also share in the comment section. I promise I'm going to read your comment. So, was there a moment in your life this year that you considered special? Please don't be shy to tell us. We want this live to be interactive. Yeah. So you can drop your experience or your thoughts. Na-shoutout mo na ba yung magpa-shoutout sa'yo? Yeah. Ate Hana. Kevin, right? Yeah, Kevin. Okay, so now let's go to the second one. I love this. If you're not here in Sunshine, but you're anywhere in Thailand, how are you gonna celebrate your New Year's Eve mamaya? Yeah, paano may celebrate ang, mamayang gabi? Kung wala ko sa Sunshine karon. Yeah. Di ba kayo, first plan good talaga is sa Kanchanaburi. Ay, okay. Yeah, the initial good nga plan is, or ang plan A is in Kanchanaburi. So, since October, think na good ko nga, ang akong New Year is dito na ako i-celebrate together with the Sulads teacher as well as with my teacher nga naga-teach sa Lao. So, maupod na ako ang plan A nga, dito ko mag-celebrate sa New Year with them, doing outreach activity. Kung wala ko diri sa Sunshine, which is, medyo na-feel sad yun ko, kaya wala gud siya nahitabo. Pero I know God has another purpose nga nung gi-allow po ito niya. Siguro, syempre namin dili sa place nga stricto kaayo ang immigration, dili ka basta makagawas. So, stricto kayo. So, kailangan sa unahon na among visa, kaya basi di namin kabalik. Yeah. Siguro, basi next year pa na siya i-allow sa Ginoo, hoping and praying and claiming. Yeah. Okay. So, yun. Context, guys. We're supposed to be at Kanchanaburi this year, and we're supposed to be there because there is a gathering of the Sulads missionary, year-end celebration, and we're actually Sulads missionaries here in Thailand. Yes. Gina-look forward good na nako nga moment. Yun pala ang mo. Yeah. Yun pala ang balak mo. Yes. Okay. How about you? Okay, me, if ever I'm not in Sunshine, let's just say na wala ako sa Sunshine but I'm in Thailand, working in Thailand. My plan for the New Year's Eve is to buy meat. Mamalit kog not meat, mamalit kog food nga luto na. Yeah, mamalit kog food nga luto na. Tapos I'm going to drink it Sunshine and I'm going to drink it with wine. Yeah, and I must have a cake para special ng New Year's Eve. Then dili ko maglaag. I will either write a journal. Journal reflecting and preparing me for 2026
or I'm going to watch an English movie. And that's my plan for So, New like, Year's Eve. Alone siya, pero at the same time, maesman mo siya with yourself. Yeah, with myself. Pero kabalo mo, daghan pa ba diri sa Royanan? Like, nakita na ko sa mga post, like, murag na, mini lagi nga Disneyland diri sa Thailand. Pero since naaman mi diri sa bukid nga part, ang tumoy, so medyo dili pa naman na ma-experience. Ma'am Jess, Sunshine, it's our school here, mission school, kung asa mi ga-teach sa Thailand. Sunshine Orchard Learning Center. School, kung asa mi ga-teach. Yeah, by the way, we're located in the Western Thailand region. Western na din siya. That's why yung camp, WTR siya. It's because Western part dito sa Thailand. Yeah, it's because pala ganda ng sunset dito. Yeah. I think generally, geographically speaking also, ang ganda talaga ng sunset sa Thailand. Nice ang sunset diri. Even in Bangkok too. Really? Yeah, maganda ang sunset sa Bangkok. Wala ko ka-try. Na ako yung mga friends sa Facebook na nag-post og sunset sa Bangkok. It's really beautiful. Basta nice good talaga ang place sa Thailand, no? Yeah, malalaman natin yan soon. Pag nandun na tayo. Yeah, everyone, we're actually located at the Western Thailand region. So, namin sa WTR, Western Thailand region. Galing. Yeah, borderline me. Yeah. Myanmar na nasa sa among likod. Yeah, everyone, ang among likod, Myanmar. at our back, the mountain. Yeah, the mountain. Sa among likod is Myanmar na siya. Yes. Yeah, Myanmar. Tapos, ang pagitan lang naman is the river. Yeah, shout out din sa akong isa ka commissionaries, Pastor April nga sa Myanmar siya gi-assign sa 1KMM. You're very brave! Nasa sa Myanmar karon? Yeah, feeling ko naano ba ka sa Myanmar? Like, you're very brave. Naano ta? Silingan rata. So, kung magkaniun sa ari na lang diri. Shout out ni I don't know, kung naana siya sa Myanmar, you're very brave talaga. Nabaya civil war karon sa Myanmar. Ako ang mga viewers. Dami mo namang viewers, man. Dami namang comments. Ako mga viewers, dili magpa-shoutout. Sige. Pero salamat sa pagtanaw, everyone. So this is Thailand, Western Thailand region. Hi! Shoutout Kian, yes. From Bohol, right? Sa camping. Kian, sakto ba? Or mali ko. Di na ko maayos sa memory good. Dili kayo ko sa akong memory. Buti pa yung mga viewers mo, ha? Interactive ha? Ako mga viewers. From Thailand, Happy New Year. Silent na kaayo. Pero thank you for watching. Yeah. Okay. Pwede na kayo mo mag-comment, Jude. As in, basahan gina ko, I promise. Yes. Okay, let's go to the third. Maka-ano man day, no? Maka-distract man day ang live, no? Di ka maka-focus, di ka maka-concentrate. Yeah. Okay, everyone, let's go to the third one. What are the things you need to release or let go as we welcome 2026 tonight? What are the... Okay, I like it. Yeah. So, what are the things you need to release or let go as we welcome 2026? For me, good ang akong pagiging overthinker. Go-overthink ka pala. Medyo. Sa anong mga bagay ka nag-overthink? Like, overthinker ko sa akong future. Like, sa sobrang ako ka-advance, like, nahimo na siyang overthinking for me. Like, usay mahitabo. Like, for example, naapa ko diri, may mga times nga, usa ka akong life after diri. Asa ka ako nga, wala ko'y kwarta. Sometimes, which is not good. Kaya, diba? Anxiety yan. Yeah, anxiety. Yeah, mo jud na akong ginapray nga mawala na gid siya totally. Pero so far, ma-handle naman siya. Like, makaya naman siya. Pero may times lang go siguro pag alone ko, so mo na akong ginapray nga totally na gid siya like ma-let go na gud na ko siya. Kay feeling ko kasi nagadoubt ko sa promises sa Ginoo. Di ba? Iha kong gialang nga makaari ko. So ibig sabihin na siya best plan for me ahead. So ang ayahara dili ko mag-worry kay feeling ko kasi ma-consume ko sa ako mga worries bitaw or doubts. So which is not good. So mo na akong ginapray. Shout out Jade. Happy New Year. Okay, done. Hi to my co-workmate before, teacher Rodi Laila, Dionigo Olaso. Hi, teacher. Happy 2026 and regards to Lawrence. Happy 2026. Okay. Okay, for me, na ako isa katao nga nito na ako siya i-let go. Pero na-let go ko naman siya. Okay. Kilala mo naman siya. Yes. Na-let go na ba? Sure? Yeah, na-let go ko. Matagal na. Really? May nagata siya sa balay ganiha. Tapos? Mga ta sila bukid. Oh, karon? Yeah, I guess they're going to the mountain. Wala lagi sila. I guess they're
they will be spending the night on the mountain. Sayang, no? Wala Yeah. kag-invite. Gi-invite ko niya siya, you wanna go to the mountain? Sayang, wala tag-invite. Mag-invite ta di ay, para nakauban ang tatato. Dili ko kay mag-live ta. Pwede ba ta dito mag-live? Oo, pwede kay may internet man dito. Oo. Kaya mga bukid dito sa Thailand na Sarap na lang. internet guys, kasi yung internet connection. Kasi Okay, internet. first is I need to let go of somebody, and I guess I've already let that person, go. Wow. And the second one is, Okay, sure. Muang man akong nagsuon. Go na. hoy, Ayaw ba distract? Sige na. ano nang heart to the Ako na sister, isuon. yeah, I know. Medyo kay Butday. Ano nang ito ha, I really need to let go of the life I imagined in the Philippines. I mean, not the life I've imagined, the life I've used to live in the Philippines. Kaya in the Philippines, whenever pag payday, coffee shop, Like, imo gina, treat akong self. Tapos mugawas lang ko kanang everything is so accessible. So I need to let go of that life. Kumbaga a life of comfort. Kay diri alam mo na, like, super simple. Yeah, super simple. Tapos pag gusto ko magawas, dali ko kagawas tayo. Gawas bukid gihapon. Oo. Tapos nabagid ko yung habit nga every month I treat myself to a good book. I buy myself a good book every month and I watch movie. Galing mo. Bookish siya, by the way. Yeah, and I watch movie. So, hinahanap ko ang buhay na yun dito. Oo. So, I need to let go of that life and I need to let go of that person. Tapos na. I need to let go of that person and I need to embrace our mission field now. Yeah, kailangan jud nato nga. I need to embrace. Isag ako na po stage nga medyo naglisod pa kog accept nga ay ani na di ay ano. Do missionary man ta pero lahi man di pag naa ka diri no. Like lahi siya. We need to embrace the culture. We need to embrace the people. Ang mga tao diri like they're not mahirap mahalin. Yeah. They're so generous. Very generous, very kind. Yeah, they're so kind. Grabe. We need to embrace the people, the culture, the church. Yes. Yeah. And everything here. Hoping, praying nga ma-embrace. Ay, by the way, okay, thank you, sir. Yeah, go. Na-let go na kay live man. Ay, dili unfiltered gani. Yeah, this is unfiltered, guys. Wala ni. Shout out niya sa Laos, kring-kring. Wala ni char-char diri ah. Ay, wala ka nagadto gano oy, sulads. Wala siya gadto kay I don't know niya. Ano wala daw ka nagatog sulads? Nagsigira na siya kape. Read the second one. Coffee ano din siya, lover? Milk tea. Milk tea. Okay, si good. ate, go-overthink na kay maot man siya, bay. Mahilisan na siya anytime. Grabe. Oy, buing. Grabe siya. Ay, di na formal ko dire ay kay. Kuan ba yan siya? Pang missionary. Ikaw, imugid ginaano akong pagkakuan. So, lagi kayong nagbabardagulan. Super. Okay, let's go. Kaya akong, hi at Ate B. The dress daw siya. Hoy! Ano ka? May sakit yan. Ano ka may sakit? Okay. I'd like to shout out my auntie. My auntie. Hello po. Happy New Year po. Si Auntie Abrigana. Oh. Happy New Year! Say handa ninyo dira. Nagano mo, nagluto mo. Gimingaw na mi sa Filipino food. Happy New Year, ate! Thank you so much. Happy 2026 dira sa inyo. Okay, let's go. Okay, ako yung magbasa ni. Yeah, actually the first 4 questions I intentionally made them for you. Nga naman. Yeah, personally. Okay. Yeah. So, ang question is, wala na ka-viewer na kayo. Grabe ang viewer ni Mahay. Okay, the question is, malungkot ka ba ngayon? Ayos siya. Para yan sa'yo. So, actually, diba last time, sige kong ingon yung mga, I feel sad ko karon nga mga panahon kay layo ko sa family tapos new ang environment. Pero mali dili ko sad. Ano lang? I feel empty. Talaga? Yeah. Kay every time kasi pag muuli ko sa balay parang murag naay kulang. I feel empty. I don't know why. I don't know what emptiness nga akong ginakuan sa akong heart. So that sadness is coming from an emptiness. Yeah, I feel empty. Like, pag muuli ko sa balay, feeling ko na ay kulang. Na ako'y ginapangita. I don't know
Usa na siya. Usa ba na siya? I don't know. I don't know I kung don't know. sadness na siya or I think it's emptiness. I think it's sadness. I think it's sadness. Let's ask your sister. Let's ask your sister kung kung saan ba nanggagaling yung emptiness na yan. Let me try to answer from my own perspective, from my own experience. Okay. Hindi lang naman ikaw ang nakakaramdam ng emptiness. May mga times din nga, labi na pag nag-note ko black heart. Pag nga ko ang note black heart, that means during that time I also feel empty. Like murag na ay hole ba? Murag na ay hole nga, murag dark bitaw siya nga. Something nga dapat mapunan siya. Something nga ma-feel in or basta yung ano. Pero ang ako aha, it's stemming from the thought na I already said this in our last video. It's stemming from the thought na I need someone by my side. Yeah, siguro. Someone to talk to after a very long day. Basin sadness ra gid or loneliness, no? Basin dili siya kay kung empty kasi mas deep kasi ang empty. Emptiness. Oo, kay malag naa pa jud kay ginapangita something nga kulang. Siguro sadness or loneliness kay karon naman pud ko naka-feel ani. Karon na pud nga month. This month lang. Yeah, yes. I guess it's Christmas blue. Christmas really? Blue, yeah. Usa na siya, what does it mean? Okay, Christmas blue is a yearning. And it's an empty feeling. It's an empty feeling. It's sadness that you feel during this season. Yeah, kay siguro nasana may ko sa Pinas every ani nga season like Bibo. Tas pag abot diri Mingaw siguro. Kasi na maura na akong ginapangita ang kabibo ba. Ang kasaba sa Pinas. Say na Digid siya. madali no. Oh, wow, I have 4 viewers. So thank you. Love, pwede mag-comment mo. Like, pwede mag-comment mo. Ako lang ako viewer. Yeah, pwede rin kayo mo mag-comment sa mga questions na mo. Busy na ang mga Filipinos ron. Yeah. Ang mga nagatanong sa mga students na. Oo. Ay, nada ito nag-request last time nga mag-ano ta ka, mag-English. Pero marag dili kaya. Kaya mo ba? I can take the challenge. Okay, you can. You can take the challenge. I can take the challenge. Okay, thank you to the 2 viewers that are watching. Love you guys. Okay, this episode, actually introduction pa lang po yun. Introduction pa lang yun. It took us almost 1 hour. In 1 hour na ba? Hindi ko alam. Okay. So this episode is called Surrender Your 2026 to God. Okay. Surrender your 2026 to God. Surrender everything to God. So let's begin with number 1. What kind of... Okay, mag-reflect na guys para sa 2026 kung unsa tong buhaton. So first, what kind of person do I want to become this year, 2026? Yeah, okay. Ikaw first. First. Okay. Okay, so what kind of person I want to become? I want to become in 2026, gusto na akong maging happy person. Yeah. Kay kung dili ko happy diri sa mission field, paminaw na ako marag useless nga na ako diri. Tapos unfair para sa Ginoo. Nga gidala ko niya diri nya dili ko happy. Yes. That's why I want I don't want to be unfair to God. That's why I want to be a happy person this 2026. And second one, I want to be gusto na ako maging bright this 2026. You're smart Karelate ka. Yes. Hindi gusto na ako maging bright kay gusto nga. Yeah, kay katong naabot na you know what? Thailand taught me nga dili dahil ko bright. Totoo. Dili man siguro measurement ang English. Dili man, like halimbawa like pag makipag-conversation ka sa sa foreigner, like alam ba, pag mahuman ng isa ka question, isa ka answer, human na dayon. Like, gusto ko kasi ng malalim, gusto ko ng something deeper. Yeah. Tapos mag-last yun ang inyong conversation. Kita kayo murag out of words man tano. I don't know. No, that's why gusto na ako maging smart. Yeah. Gusto na ako maging bright. Gusto na ako maging bright maging bright this 2026. Natin sa laon niya. First, I want to be happy this 2026. I want to be smart too. Ako ng mga goals, mga learning goals this 2026. And third, I want a person this 2026 that is full of life. Wow. So, kanang full of life, baka nang dili majority of the days of this year banga lonely ko. Gusto na ako full of life gid siya. Yes. So I pray nga ma-achieve na ako na this 2026. Before you answer, I'm going to greet Sir Arnel Canopin. Hello. Yeah, my workmate before in Tawi-Tawi. Hi Sir Arnel. Happy New Year, sir.
Happy New And Year. Simeon. Simeon. Ano ba si Simeon? Simeon! Happy New Year! Sawadee ka! Sabay di May! Hi, Mion. I miss you so much. Hello sa viewers. Sawadee Okay, ka! I hope we can go to Malaysia, Mion. Can you sponsor us plane ticket? Yeah. Char lang. Hi, Mion. How are you? Happy New Year. Happy 2026. Tapos si Dadsky, ako ang estudyante sa Tawi-Tawi. Hamida, hi. Thank you for watching. How about you? May gigreet ka ba? Wala. Maybe 2 viewers ko, pero yeah, Happy New Year. Go ahead, Nel. What kind of person do you want to become this year, 2026? Yeah, I want to become more optimistic, good. Negative ka ba? Yeah, may siguro, siguro ang tao pag naka-experience ng anxiety. Oh, yeah. Yeah. Pag anxious ka, negative ka Pag talaga. anxious talaga ka, negative Oo. talaga imong thoughts. So, gusto na ako maging, di naman fully nga optimistic. May times good nga maka-feel good tag negativity. Pero gusto lang na ako maging more optimistic ko or maging positive side. More look good ko sa positive side. And maging mas, pa akong devotion sa Ginoo. Actually, everyday man ko gabasa og Bible. Kay Oo. feeling ko kasi dili kanang complete akong adlaw kung dili ko Wala magbasa og yeah. Bible. Pero kana bitong nagbasa ra ka nga tama lang basa. Like kasi ang nag-learn ka, nag-study ka og nag-read ka, di ba? Kaya ang study kasi like imo kasi gina-instill gyud sa imo ang nabasa. Pero kung read lang tas wala na. Mas gusto kasi na ako mas maging Deeper. akong devotion sa Ginoo. Tas syempre na ako'y goal next year. So mo na siya nga, gusto na ako mas pa akong relationship sa Ginoo akong devotion para So, mawala na akong pagka-negative, yeah, so you want pessimistic. a devotion, you want a relationship with God that is not Yes. shallow. Yeah. You want something that, something that goes Yeah. beyond Yeah, the deeper. surface level. Yeah, for me kasi next year kay medyo challenging na siya sa atong part kay we're about to end our dili siya challenging. Like we're about to end our Term. term here. So, basin syempre ang monetary aspect nato, Ay, oo. like ang emotional aspect nato, kailangan i-prepare na nato. 'Di ba? For me, next year is a preparation na gyud siya. So gusto Gusto mo maging ready. Yeah, maging ready na ko kay kung dili kasi ko ready, yan nagiging anxious kasi ko. Yeah, gusto ko maging optimistic lang gid ko. Pero malayo pa naman yun. Yeah, may 12 months pa. Tapos after ng 12 months, may 3 months pa tayo bago tayo aalis ng sunshine na sa Pero Grabe depende naman yun sa siya. plan sa Ginoo kay what if mabilin pa diri. Grabe. Akala ko what if aalis na tayo next year. Grabe siya. Dili man, like preparation lang. Kanindot sa place. Oh, wow. Okay. Are you finished? Yeah. Okay. Hi to Teacher Rodelaila. Ana siya, kanay sa mga topics ninyo, sir. Yeah, thank you, ma'am. It's his idea po. God bless you. You're smart already, uy. Yeah. Talaga? Actually, smart na siya. Pero mas maayo man gud nga Ito lang, magsige jud ka. Di ba kay ang atong learning, dili man gud siya mag-stop, di ba? Yeah. Learning should never It's a stop. continuous process man gud siya. Nakulangan manggod ko. Yeah, bisag Oo, ako sir, nakulangan nakarelate ko ko. ni ever since nagari ko sa Thailand, feeling ko bugo ko. Lagi, Like na ay mga tinuod. term gyud nga or na ay mga words nga Tinuod. kabalin ako daan pero pag masulti na dahil sa hala Oo. oo di ay no. So tas dili na ko siya magamit or ma-apply like dagang kag mga vocabulary words nga nabalaan pero pag amo diri like oo di ay no. Tapos like dili gyud long lasting ang conversation namo with foreigners kay mo out of words gyud me. So feeling na mo Oo. bugo pa mi. Then, isa pa, nganong medyo imong mag-decline ang imong intelligence diri kay mag-adjust magkasatang. Yeah, true. Mag-adjust ka sa tang through conversation. Like, halimbawa, pag makipag-conversation ka sa mga students, sa mga locals, Yeah. like, kailangan gini mo i-simplify ang Adjust. imong English. Yeah. I-simplify nimo to the simplest term, Yes. terminology, para magkasinabot mo. Yes, kailangan Oo. jud. So even though na kay mga terms nga imo nagagibaon dito sa Pinas mga dalo ni mo diri Oo. pero malimtan gani mo siya kaya ang imong gamiton is ang pinaka simple gid nga words. So, muna, mag-adjust gid ang imong tang. Teacher Kim. Hi, Teacher Kim. Happy New Year. Hi, Giselle, Happy New Year. Sawadee ka. Yeah. Yeah, Teacher Kim. Nice gid ang Kimbo. from the Philippines. Ako former workmate. Teacher Kim, nice gid ang place. Guys, trivia. The mountain you see at the back, Myanmar. that's Myanmar. Yes, that's Myanmar. Yeah, Myanmar po yan. Tapos ang pagitan, naalay river in River between. lang. So kami
kung asa mi karon naglingkod, this is Thailand, and the mountain at the back Yes. is Hi, Myanmar. Chirpet. Hi to my student, Rogel Palaka. Yeah. That's why we're learning two languages here, Thai and Karen. So, hi, Dwar. Happy Lisod kayo. 2026. Happy 2026, Dwar. Masan ako ni before we go? Sure. Okay, si Sir Jerry Cabuenas, gusto pa ni Sir July na ma-bright kanang madip pa iya English. Ikaw. Yeah. Dili mo siya applicable diri ang mga deep words. Ikaw, unsa na lang ani? Unsa na lang ta ani? God bless sa inyo missionary endeavor dira, sir. Thank you so much, Sir Arnel. God bless pod sa imo dira, sir. Regards to Ma'am Blessy. Regards to Ma'am Blessy and happy 2026. Yeah. So 2 years pa mi diri mag-missionary. Yeah. Teacher Kim said, wow. Yeah. Wow, Jude. Wow, good ang place. Wow. God is really amazing, huh? Tugnaw na. Yeah, tugnaw. Tugnaw diri here. Mong gipanghubak na mi like diri. Like gahapon tugnaw kaayo Oo, in the tugnaw morning. diri ang Thailand mo. Niyang wala na ako na wala ko na prepare sa Thailand nga tugnaw di ay diri murag winter bitaw. Tugnaw karon murag cold season karon sa Thailand. Nahira kayo. Kanang summer siya pero cold ang hangin. Usa ba? Mag-start siya from November, Yes. mahuman daw siya February, Oh, right? February pa. February. One month pa nga tiniisay. Pero so far, kaya ko naman, ko lagi pag Hindi ko jacket. kaya. Halos night times nga 3 days di ko magligo. Okay, let's go na sa topics. Okay. Dwar, Happy New Year, Dwar. God bless you. Tapos, gwapa kayo, mahang uyab. Uy, it's 5 na. Uyab to ni mo, no? Gwapa siya. Okay, let's go. Number 2 pa lang tayo. As in, it's 5 na. Pupunta ka na ba doon? Hindi po, 6 pa man. Okay. So, let's go to number 2. You can also answer, guys, in the comment section. What areas of my life need more intention in 2026? So, is it faith, work, learning, rest, or relationship? So, we'll answer first. Me? Okay. The question is, what areas of my life need more intention in 2026? For me, there are 3 areas that I need to be more intentional. This 2026, the first one is faith. Yes. I want to take church this year seriously. Si teacher ko nga, gusto na ko tong ginaingon ni teacher ko sa ako ang whether you understand the church service or not, dapat na ka sa church. Shout out teacher ko. Yeah, I want to make that happen this 2026. Kasi wala ko kasabot sa language nga ginagamit nila, dapat naagapon ko sa church. Nice. The second one is work. I want to take work seriously this 2026 kay paminan ako in the last 7 months. I don't like my work ethics. I don't like my work ethics. Akong lesson plan late. Akong lesson plan late. Ako ang test draft late. Really? Oo. So, muna ako ang mga forms late. Oo. So, nadala na ako diri ang ako ang akong habit last year. Which is not good, no? Kaya diri murag advance. I mean, dili gyud sila puit kapasa og late. On time ka sila. Tapos dili man gid maayo pwede sa gasa. Anywhere you work. Yeah, it's not good. It's really not good nga malate yung mga submission. Yeah, true. So that's why I want to take that seriously, work. And the last one I want to take seriously this 2026 is learning. Yeah, I have learning goals good this 2026. Kaya gusto lagi ko ma-bright good. Yeah. So I will read first Teacher Kim's comment before you answer. Hana siya, how would sila mag-communicate using English language, sir? I mean, fluent sila. Can you answer? Actually, ang among mission field is, ang mga tao diri is from Myanmar. They are Karen. And tribe. Yeah, dili sila fluent mo gani nga dili magamit ang mga English nga mga words nimo nga nabalaan sa Pinas or imong nabalaan kay kailangan nimo i-simplify gyud imuhang imuhang sentences or imong grammars gyud kay lisod kay sila i-communicate. Like for example, hindi na lang basta lisod kayo. So mao gani nga feel na mo bugo mi diri kay kanang ma out of words mi usaon na mo pag-communicate nga maintindihan mi ba or maka-communicate gihapon mi sa ilaha. So lisod kaayo. Yeah. Okay. So this is my observation. Sa isa ka klase, to Teacher Kim who's asking, sa isa ka klase usually na ay isa nga hawod mag-English. Sa isa ka klase, di ba? Ay, hindi, sa high school. Really? Sa high school. Sa high school mo ko, Teacher Kim, I am teaching grade 10 to 12 English. Mo na observation sa isa ka
sa isa ka klase, naaray around 1 to 3 Really? nga maka-communicate gid sa English. Oo. Pero there are times pahirapan ba yan. So inana lang ang range. Yes. Oo. So fluency is dili gid kaayo because nasa lay accent. Yeah. Nasa lay accent ng ilang accent is Karen. Ay, Ang among mga students, they are from the Karen tribe in Myanmar. Gikan pa sila dira sa Pikas nga kuan. Pikas nga nasud. Oo. So tapos kuan pa gyud Filipino accent pa gyud me. So medyo 'di ba? Medyo Actually mas maintindihan nila ang Filipino accent. Filipino yeah, accent. mas maintindihan diri ang Filipino accent. Kay dili kasi tapaspas mo English Paspas then. may English. Klaro clear gyud ang atong pag-pronounce ba sa words. Actually ang ako mga teacher ganahan sila kay makagets daw sila na ako. Unlike good ka ng mga white people Foreigner. from America or Europe, di sila kay kagets kay paspas. Tapos kuan po teacher Kim ka Ay, ng Sara. nakalimot ko. Kuan po sila ka ng Karen sila pero ang ilang accent kay murag British, 'di ba? Mura sila British accent kay remember na colonized ba ang Myanmar by the British. by the British. Yeah, na-colonize ba sila. So, ang ilang English dili nila basahon tanan o dili nila isulti tanan. Oo, so naay mga words nga, naay mga letters nga dili nila basahon tanan. So mo nang medyo lisod ang communication. So I will answer this one first. So meaning dili sila familiar sa grammar. No, dili. Yeah, no? Dili. Maganing lisod kayo kay dili sila kayo sa grammar. Like naay time mag-ask sila unsaon paggamit sa when, what, who, so ingana. Sa Ate Sara. So hi Ma'am Sarah. Happy New Year. Pero mas maayo sila mo English kaysa sa mga Thai. Kay ang Thai people, sorry. Like every time mo gawas mi diri kini siya nga place, lisod kayo i-communicate ang mga Thai. Mas lisod sila kaysa sa mga Karen people. Kaya at least ang Karen maka-understand sila sa English. Do dili sila maka-respond sa English, pero maka-understand sila nimo. But ang Thai, totally wala gyud. So lisod mo gani galon jud kog Thai karon kay lisod kayo. I-communicate. Tapos teacher Kim, ang ako ang textbooks nga ginagamit sa grade 10 to 12 English is purely 100% grammar siya. Yeah. So grammar. So napa siya ikuan. Di ba ang topic kanin ninyo no kay grade 12 pero murag pang grade 1 pa. Yeah, grade 12 na imuhang kuan no. Class pero ay inyong libro kay sa Pinas kay mura ra siya grade 1 or grade 3 nga book. Yeah, level. Yes, honestly speaking, ang among lessons is pang elementary level siya. Sa Philippines, libro layo ra kaayo gid siya. Sa among school right now. Yeah. Layo ra kaayo. Pero part ng grammar sa ilang lesson, dili siya part, it's really their kailangan requirement. It's really the instructional materials. So dili siya part kailangan instructional. Okay. Medium of instruction gid ang dili siya medium of instruction. Instructional materials gid kay grammar. Grammar gid siya purely. Sa ko ang grade 10 to 12 English. So mga bright sila mga Pinoy di ay no? Maigid ay ita sa English. Advanced na dara actually. Advanced. Mas advanced ta. Kina-advance kay. Teacher Kim, thank you so much for the questions and thank you for being, interactive. So na kay shout out. Hi, teacher. Yeah. I can read your name. Yeah, kilala Hi, ko siya. teacher. I want to join with you, teacher. Sure, we're here. I don't know saan ni siya nga side. I don't know what this place is. Asa ba ni siya? Kabalo po eh. Yeah, but we are here. I don't know. Okay, let's go. So ako naman, sir. Ay, di ba pa pala nasagot yan? Uy, dami kasi gano'n. So what areas of my life need more intention in 2020? Intention ba? Yeah, intention. In 2026. For me, it's faith, learning, and relationship. Okay, so far, faith, learning, and relationship. Kaya yung faith, pag abot diri sa Pinas sa Thailand, di na ko pala simba kaayo. Marag feeling ko wala na ang fire sa akong faith. Ito sa language barrier. Though participate man ko sa ilang mga sa ilang mga activities, pero lahi ra gyud sa Pinas ang akong pagka-active. So dili na kay ko pala simba kay especially sa midweek. And then
learnings, just like Sir July po, I want to learn more. Kay feeling ko lagi bugol ako diri kay feeling ko kasi kailangan daghan mi mabalaan kay para daghan po silang mabalaan from us. Para dagang As kagbatod. in, kailangan po na ako mag-study from basic good, especially sa English. And then, I'm teaching math, ma'am pod. Medyo lisod siya, itudlo ang math, diri. Lisod siya, especially if di nila masabtan ang imong ginagamit nga language. And then, relationship. So, akong ginapregod nga ang akong relationship, especially here, sa Sunshine, sa people here in Sunshine nga. Relationship. Mahimog siya nga, sa tawag ani, kanang strong ba? Do nagid ko attachment issues ba nga pag mawala na ko diri I know mingawon ko pero at least ganahan ko nga maka like na ako strong relationship with them or deep nga relationship with them kay they're very kind ang mga Karen. So para to yung mga kay Faith learning and relationship. Ganahan ko sa relationship. Ano kay kanong makatao gid kay kano. Dali ko ma-attach sa tao tapos dugay kanang naadjud ko kanang attachment issue ay detachment ba nang tawag nga pag detachment. Detachment nga dugay jud ko ma-detach sa isa ka tao or sa isa basta yung or sa isa ka place. Teacher Kim, thank you so much. Happy 2026. Happy New Year sa akong viewer, nag-iisang viewer. Let's go to the next question. Okay, you're it. The next question is, what is one small rhythm I want to protect this year? Laoy, parang deep naman. I-simplify mo nga. What is one small rhythm that I want to protect this year? Hi, ate. Okay, when we say small rhythm, it is like a part of your life. It is like a part of your life that you really want to protect. Halimbawa, ito, akin lang to. Hindi nyo to basta-basta magagalaw. Kumbaga ito, hanggang dito lang kayo. I mean, hanggang dyan lang kayo. You cannot, you cannot. Okay. Sure. So something like that. Would you like to answer first or me? Ikaw sa. Okay, what is one small rhythm I want to protect this year? This year is, ever since ganito naman talaga ako. And I want to keep it that way. I want to protect my peace this year. Yeah, me too. Same answer. Kaya, wag mo akong balitaan ng mga negative this year, okay? 2026. Chismusa na. Nalala ko akong pagka-chismusa diri guys. So, kaya wag mo akong balitaan ng mga negative na mga bagay-bagay this year kasi gusto ko talagang i-protect tong kailangan peace na to. Kaya di ba kung usay mo ginapaminawan kay sometimes ma-absorb mo ang energy, ang nga tao, or ang energy, ang mga issue, like, dili ka siya maayo. Kaya this 2026, wag mo akong don't hatid to me issues, okay? Lalo na mga negative issues, okay? So you can also answer, guys, what is one small rhythm I want to protect this year? What about you? Yeah, me too. We have the same answer. My peace of mind. Kasi, it's really hard kung wala na gid kay peace of mind. Lisod na kaayo gyud. Lisod na iliho kung wala na kay peace of mind. So, mapo na akong gusto i-pray nga maprotektaran gyud na nako siya. Kay karon, I'm continuously praying gyud nga ma-at peace ra gyud ko diri. Lisod gyud kaayo pag anxious ko like daghan ko ginaisip. Na same sa imo gusto po na ako ang ginadala lang sa akong table kay mga positive. Sabi na next year. Kailangan mo yun. Kailangan kasi dyan may ako goal ka. mga positive nga mga lang. So, okay na ba? Hi, Teacher Beppo! Oh, yes! Hi, Teacher Beppo. Yes, Happy New Year, Teacher Beppo. Where is this place, teacher? We're here in, again, English daw, sir? We're here beside Josiah's house. Yeah. Just a few steps. It is where sige ka nang ginabuldos ba? Oo. Masay tawag Bulldozer. Do you know the place near in kindergarten where the bulldozer, yan nga, out of words na talaga. Yeah, we're here. Wala sila kabuloan ng lugar, Neil. Kabalo sila, siguro wala pa sila nakaari. Oo. Yeah. I don't know. It is where the bulldozer is. Bulldoze the land. Saka na, diba? We told you guys, like, listen, gid makipag-communicate. Sabi na pag kung ano yung mga English, limited yung mga English. Ano akong workmate, former workmate, kay bawal mag-marites.
sa 2026. Nagamarites me. Pero so far, hindi naman life ng iba. Like, life lang namin. Oo. Sa amin lang din umiikot. Kwento, Mga relasyon, experience namin. relasyon, family. Kasi from high school department kasi siya, then ako sa elementary or kindergarten. So, bihira, barely lang gid mi magka-talk. So, every time magka-talk, mi like, oy, asa nahita mo? Ay, Kuya Bernie, we're not SS mo. What's SS? Stay strong. Okay. Grabe sa. Hindi po Ganun siya pala yung yun. boyfriend ko. Hindi ko alam yan Is my co-teacher here. So you guys, you can also, reflect on what is that one thing in your life that you want to protect this year. Yeah. Relasyon ba yan? Peace of mind? Money? Or whatever. Sa inyo na yan. Mga Pinoy jud mo, hilig marites. So are you done? Yeah. Okay, let's go to number 4 question. Ganahan kay ko, Ani. Okay, what is Number 4 question. If God surprises me this year, what kind of surprise am I secretly hoping for? Ganahan kay ko, Ani. I don't wanna mention it. Ay, talaga? Gusto mo ng secret? Yeah, surprise. I don't wanna mention. Ako, gusto ko nga i-mention. Yeah, ikaw you can mention. Basta ikaw you know it, pero ako, I don't wanna mention it. Gusto ko na i-mention. Malay mo, may mag-sponsor sa akin. Okay, sure. So, ikaw, quiet ka lang. Yeah. If God surprises me this year, what kind of surprise am I secretly hoping for? So this year, I have three. This 2026, I have 3 wishes. Okay. First is, I want to purchase laptop. I want to purchase laptop for school, for work. Kailangan dyan mo laptop. Lapi. Para din ako mag-gram sa mga lapi. Yeah, please sponsor us laptop. Para dili na po ko makigamit sa school, para dili malate akong test drive. Yeah, kay di ba more naara ka sa imong room. Yeah. So, mas maayo na jud kay laptop kay para maano gamit nimo imong time nga naara ka sa room nimo. Isa pa kailangan naman talaga pag teacher. Yeah, that's why last year mo dyan ako gi-purchase. Okay, hindi ko alam bakit wala akong laptop. Ewan ko anong ginawa. Wala na talaga akong ginawang tama sa buhay ko. So second one, I am praying that I can purchase laptop, no? Mm-hmm. At the end of the year 2026. And the second one is I want to travel to Chiang Mai next year. Gusto ko mag-Chiang Mai. Gusto na ko mag-spend the New Year dito sa Chiang Mai. Hopefully. Yeah. Sana. That's my goal. Sana Pero Christmas, I still want to spend Christmas with the Adams family. Okay, yes. Then the third one is I also want to purchase an iPhone. Wala materials Yeah, of course. Ano pa ba? Okay, sige ako mag-mention na. Okay, so sa malay mo, mapapanood to ni tapos mag-sponsor siya. Sponsor siya, Nino. Mag-sponsor siya ng laptop, ng iPhone, ng trip to Chiang Mai. So, you will never know. Yeah. We will never know. So, muna, I'm really hoping, I'm really praying na pag-surprise ako ni Lord, yung tatlo na yan. So I know He's listening right now. Yeah. Thank you, Lord. Claiming Lord. Yeah, thank you, Lord. Thank you, Lord, in advance for the surprises. Yeah. Ako naman ko yung mga gusto po, like mga material things nga gusto na ako magka-purchase gid ko. Okay. Gusto na ako maminyo. Joke. Sure yan. Sure Joke lang. Basta na ako gina-pray nga mo nang surprise sa Ginoo sa next year. Yeah. Okay. Minyo? Talaga? Dili, seryoso ka? No, it's the other one. Wala Hey, na. Rosalie, shout out, Happy New Year. O sa handa ninyo dira, tagay mi diri bulad, please, bulad. So hindi mo talaga i-mention pa ng No. Okay. So let's respect her privacy. Dapat naman talaga kasi siya you're secretly hoping for it. Ako, I'm used to manifesting, manifesting what I want to the universe, so the universe will hear. Yeah, and the universe will give to me. Hi, Ellen. So, shout ana akong out kay Ikoy. Happy New Year. Sa tayo, bayaw sa akong uyab. Hello po. Happy New Year diya sa Bohol. Shout out sa iyang boyfriends. Asa na si Ikoy? Boyfriend and his boyfriend's family. So, ako saning basahon na before we proceed. Sure. So, ana akong friend.
dili man na makagwapo mag-English. What do you think from your perspective as a woman? Yeah, actually, Makagwapo ba mag-English? Ang English language is not a measurement man good pod Okay. tas dili gid siya makagwapo pero kasi labi na kung sa ato nga nag-study ta grammar. Ay, oo. Murag feeling ko kasi intelligent ka ang Kaya dating nga, kung may ka mo English Kaya, kaya di ba oo. gina-process pa ba yan mo saon na like di ba Yeah. lisod kaya mo compose o grammar labi na kung daily conversation dili siya makagwapo good for me. Ay, wow. Depende po siguro sa Ganahan ko ha. That is an honest, you know. yeah, depende po girl sa imong Oo. intention kay basta na imong intention is Dili, kanang magpa Gwapo. dili pagwapo like kanang magpahambog something Ay, oo, o naman. like ano ba siguro murag arrogant lang tawon kung say kay English depende ko dapat pero dire kailangan na mo mag-English kay di ba na masamtan Pero ang ako agyang ko, nganong gusto gid ko maging bright sa English. Kay on 2027 manggod nil mag-apply na better work. yeah English teachers manggo diri ang in demand uy pero kabalo mo guys sa Thailand recently ra pud na mo nabalaan nga mas preferred nila ang native Yeah, speakers. native speakers. Kabalo mo, ang mga Filipinos dire, like, medyo may na lang, di na ko pwede sira. Ay, wala ko yung China friend. Like, dire sa Thailand kasi, may ang tawag, Racist. dili man racist, like, dili pod bias. Kasi tawag nga term, gani nga, pag native speaker ka, mas dako ang sahod, then kung Filipino ka, sa ano. Racist, I guess. Racist, ano. So, mas maayo nga hawad jud kag English diri mura kag native speaker para yun mahal jud ka na yun. Oo. Like imong skills, imong fluency gyud sa So, para sa ka long-term goal siya. Gusto na ako gusto na maging hawad sa English in 2026 kaysa 2027. Mahuman na ta sa tong contract diri. Yeah, So, mag-apply true. na tag job. And we all know when you apply for a job here in Thailand, one of the requirements kid ka dapat hawad gid ka mag-English. Yeah. That's really my Pero goal. ayo po gamita ang ang English siya para magwapo ha. Pero ang purpose dapat is positive ang purpose. Pero so far, if I look at myself, pero sa kuha katong right high now. school ko akong crush kay ang among English teacher. Gwapo Shout siya. out. Pero para sa ako, gwapo gid siya kay may siya may English. Shout out sa aming English teacher din na-mention. Okay, sure. Akong crush. Sure. Friend mo sa Facebook. Yes. Patay, kabalo to, Shout out kabalo. kay sir. Siya gyud Kabalo. akong crush kay may siya may English. Kabalo to. Gwapo siya for me. Hi to my student, Yoshimi Zaira Talaugon. Hi, Hi, Yosh. Hi, Yosh. Happy 2026. Okay, happy 2026. Thank you so much for being part of my 2025. Thank you for the last gifts that you gave me. Yeah, you and Daniela gave me. Gitagan ko nilang 4 books. Wow. Yeah, last February. Asa man nga books ron. Naiwan sa Pilipinas. Ang atong bagahe ba kay limited? Pero dako pati mo dili man. 30 kilos. Oh, tas ang imo pila lang to. 50. Oh, 50 sayang gani. God. Ako gani kay ano lang to 17 sayang kaayo bay. I wanna travel light, manggod. Sa Is bagay. ito pa ha, isa pa sa na-miss na ako sa Philippines. Sa ako mga libro, Yung nabili na ako mga libro. Tapos diri kay wala pa ako kakadag bookstore so far. In fairness Oo. ni mo di ka mo wadang viewer, grabe sa imong mga viewers. Ako adiri kay ano sila sumusulpot, nawawala. Hi, Elaine! Ako ang estudyante is watching. Hi, Elaine! Happy 2026! Yeah. I miss you guys. Ako mga estudyante akong ano. Ay, kisa Oo. from the Philippines. Yeah, ako mga estudyante, mga college na sila. Wow. I miss you guys too. Atas mo diri guys. Yeah, I hope you guys are doing well in college. So, I hope wala mo na nga bagsak. Oo, I hope wala mo na nga bagsak. Okay, I hope happy rin nyo ang college life. Please enjoy your college life. Yeah. Thank you so much. Thank you so much to my students for watching. Hi, Eunice. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year there in the Philippines. And Happy New Year also here from Thailand. Okay. Let's go to the 5th one. I think we're almost done. Okay. Okay, second to the last, then wrap up. Okay, guys, number 5 question. What do I want less of in 2026? What do I want? What do I want less of in 2026? Because answer. Okay, what do I want less of in 2026? In 2026, I want less social media consumption. We have the same answer. Yes. I want less social media consumption in 2026 because I want to focus on my goals. Yeah. Ako, mga learning goals. Dalawa yun eh. I want less, coffee. Yeah.
In 2026, I want less coffee and I want less social media consumption. Kaya gusto na ako mag-matcha na sa 2026. Yeah, gusto na ako mag-green tea sa 2026. So how about you guys? What do you want less of in 2026? Hello to my viewers. Happy New Year from Thailand. You. So, same pa. Gusto po na ako like less na akong screen time. Pero I don't know kung maless akong screen time. Siguro social media. I'm planning to deact my account. Hopefully, makahimo na ako. Kina-homesick man gud ko lately, especially ni ako diri sa Thailand. So, murag nababad gid ko sa Facebook kay ganahan ko updates from my place sa Philippines kay syempre maka-homesick ba diri agad. So, medyo this year, especially nga na ako diri sa Thailand, medyo babad kay og Facebook guys, which is not good kay ako matawa na. So, gusto po na ako like totally na good na ako nga less na good. Di good less. Like, totally na good na ako sa akong paggamit sa akong social media. Yeah. And screen time, dili ko dili ko magamit ng screen time kay, syempre, kay plan mag-review. So syempre, yes. Syempre, ang screen time, ang educational purposes. Mag-review sa akong lessons, magbuhat og mga exams. Hindi mo pala talaga i-reveal? Yes. Sikreto mo pala talaga. Okay. So now, nagets ko yung top na yun, Okay, gets ko na yun. Okay. Dili ka karon. Yeah, sure. Meron pa ba? Wala na. Okay. I-greetsan ako ni ana akong batchmate sa 1,000 Missionary. Daganda siya green tea. Eunice, please send us. Padala mo na yan dito. Kailangan ko ng I want more green good. That's why I'm wearing green because I want my 2026 to good ka ng more full of life good. Full of life. Affiliated na kayo ni siya guys. Yeah, kaya niya mo inom og kape nga 6 coffee, kaya niya mo inom. Grabe. Yung sagimo na niyang tubig, di ba? 8 glass of water every kay 8 glass of coffee every day ni siya, guys. Okay. Grabe. Hi, Sir Joash. Happy 2026. Kisa na? Akong workmate. I thought is Pastor Joash. Taga Sarabon. Okay. Sir Joash. Akong estudyante si Marian Isabel, Servinia Paniza. Thank you for watching. Von, happy 2026, Von. Thank you for watching. Angel, I miss you, Angel. Happy New Year, sir. I miss you. Salamat kayo sa mga students, sa dami mo namang students dito. Ako mga students ang nananaw. Mag-attendance lang inyong sir karon. Kung kinsa nakahuman until sa live, mag-send siya Gcash. Di ba ako mayaman? Gcash, oo. Di ba ako mayaman? From the very beginning sa mga live until matapos, kung kinsa dato mag-stay, mag-send daw siya. Like 10 kyaw. Pag mayaman ako, pag magiging YouTuber na ako, tsaka pag may podcast na ako, pag mag-earn na ako, nako. Yes. It's not a problem. Si Eunice, overdose what's this? What's that? Adenosine. Do you know what's adenosine? Huh? Adenosine. What is it? Eunice, medical term ba yan? Eunice, what's adenosine? Hindi ko alam lesson yan. Lesson plan lang yung alam namin. Lesson plan. Hindi ko alam yan. Naglisod na magaling English. Objective. Naglisod na magaling English dire sa Thailand. Sige, please, explain. Yeah. Eunice, please elaborate what is adenosine. Yeah. I know overdose, adenosine. I'm not sure. Okay, let's go to number 6. I guess this is the last before we wrap this conversation up. Yeah. Okay, number 6, what do I want more of? Even if it looks simple or slow. Yeah. What do I want more of, even if it looks simple or slow? Okay, what do I want more of in 2026? I want more mountains. Okay. I want more mountains in 2026. Ever since naabot na diri kay murag dagan na kay kog mountains kanadtuan. I want more mountains in 2026 and more money. More money. More money. So yan lang naman, more mountains yata. Yeah, I guess more mountains so far. Yan lang. More mountains in 2026. And before you answer, sure. Hi to my student. Advance Happy New Year, guwapa. Sa mukha, oy. Kisa na guwapa. Ako or siya? Kasi siya na. Hindi ko musapot. Hi, Van. Happy 2026, Van.
I hope gini ako mga estudyante nga nasa first year college kaya I hope happy ra sila Yeah, kinabuhi. dapat happy mo dira ha bisag Oo. bisag ghost mo sa flood control. Yeah. So what do you want more, Neil, in 2026? Me Mountains. How about you? Ako more time reading my Bible. Wow. It's been 2 years na kasi since garid ko sa akong Bible. Di siya na ako matapos-tapos. So ganahan ko nga next year matapos na gud na ako for the first time ang pag-read sa Bible, like from Genesis to Revelation. So karon naa ko sa tapos na ako sa Amos, tapos ako sa Obadiah. O sa next Obadiah. Obadiah? Not sure. Ano tayo magano So sa Obadiah na ako, so more time. Jonah? Yeah. Jonah ba? Obadiah? Yeah, Jonah. Sa Jonah na ko. Jonah. So, gusto na ako nga more time reading with my Bible. And then, more money. So, namin siya, naang manggod ni sa mission school. So, gusto na ako daghan ko kwarta next year kay gusto ko nga nami project dire. Dili nami project. Like, nami mahatag sa mga bata dire. Before me mo hawa dire. Something. Like, not for ourselves, but for the kids here or for the school. Something. Like, something beautiful to live gusto behind. Gusto na mo, nga, mahatag na mo before mo may hawa dire. Kay wala good kay sila mga gala. Especially chairs, tables. Sana mapanood to ni naman good kay sa ka-sponsor man good sa 1,000 Missionary Movement nga buutan kay siya. Sana mapanood to ng mga kind heart. Sana mapanood to ni Kuya. Then sana mapanood din to ni President Duterte. Then project mo dayon. Yeah, gusto yun na ako mapalitan og chairs akong mga kids. So dili na ako i-mention si Kuya kay maulaw ko. Yeah. Daghanag hearts. Uy. Gani, heart. Love you guys. Thank you so much everyone. thank you for watching and thank you for joining us. We're almost done. Yeah, we're almost done. Happy 2026 sa inyo, Hadira. So we will end this conversation with the word for 2026. What's your word for 2026? Kay imong word for 2025 was beginning and dawn. Ang ending is ending po na dyan. 2020. Wala pa, 2027. Neil, actually, pwede ni mo himuon nga ending ang 2026 kay 2027 mahawa naman ta diri. Sige, ikaw sabi. So my word for 2026 is learning. Kay I really want 2026 good to be about learning. Gusto lang gid ako nga maging gid akong brain. Good. Ma-sharpen akong brain sa 2026. So syempre there's no pressure to answer. Sige, pechika sa na yung mga viewers. Well, how about you guys, the 3 viewers? What's your word for 2026 or what's your goal for 2026? Sa ba akong word? Like, kaya akong word mo this year is beginning or dawn. Like, the start or the beginning or the starting of everything. So, ganito na lang. Palitan na lang natin ang tanong for you. The question for you now is, your 3 main goals for 2026. Pwede kang mag-share ng isa lang. Alam ko hindi mong ma-share yung the first. Pwede mong ma-share yung second. Or third. Asa ba? Paano ng continue? Continuation. Continuation, yeah. Continuation. Ma-amaze gid ko sa imong sa imong mga alam mo yung mga words mo subtle pero like I found them amazing. I found them amazing and beautiful. Yeah. Kasi nga nag-start na nga this year so gusto na ako ma-continue siya. And I have this prayer nga unta ma-continue gid siya or maging successful siya kay mo na siya ang stepping stone nako pag after na ako diri sa akong term. So mo na akong ginapray. Yeah, continuation. Continuation of God's blessings. Yeah, God blessings and of answered prayers. Continuation of God's answered prayers. Pero syempre hindi naman siguro mag-stop si Lord sa pag-perform ng mga siguro continuation lang. Sa pag-perform ng mga bagay-bagay na plano niya for us. Yeah. Okay, let's go to the second one. Scripture. Unsa naman na mao. Scripture to hold on to in 2026. Sige, Kalsa. Okay. Scripture to hold on to 2026. My verse for 2026. Do you have a verse in 2025? Yeah. Balikan lang natin. Yeah, pwede. Do you have a verse this year? Yeah. Same verse lang this year and next Talaga? year.
Sige, I will explain lang. So that's Tama why di- Tama, Dion. I will also share to everyone who's watching. Ang verse last January 2025 nga gihatag sa Ginoo sa ako was Proverbs 19:21. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Muna akong verse this Wala, nakalimot ko sa akong verse. Muna akong verse last 2025. Tapos this 2026 ang akong verse is Joshua 1:8 and 9. Tapos nakalimot kong dala sa akong Bible. Ako Ako nakakahiya. nagdala tag Bible, no? Nakalimot ko. Uy, hindi ako prepared. Dapat nagdala tayo kong Bible. Nakalimot ko, nakakahiya sa mga ano natin. Pero Joshua 1:8 ang Uy, nakalimot ko sa akong verse. Kabalo ko sa verse, nakalimot ko sa itong content. okay lang na, don't Sige, worry. kabalo ka. Tapos ang Joshua 1:8